Puila o jotono phung kaham tei hambai yapharo. Chwng abo chini chwng Nagaland ni phalimani. Abo chwng khosai chini state o chwng Soraibari ni chini medical test rok joto chwng thik wngwi tabuk chwngno rohorjak kha, pass khaijak kha. Haimai chwng kaham kwrwngwi sokphaimani bagwi chwng chini bubagrano tei waisa hambai yapharo. Hambai. God bless you. We love you. Kaham, chwng tini update rina muchungkha, chwng Nagaland, je Nagaland o tongnai Tripura ni students rok, chwng tini chini haste o Tripura no kaham kwrwng khe sok paikha, chwng iko Assam theke phaimani, tabuk Churaibari ni chwng bus kaui chini jani jani nok bisingo thangwi tongo, hwnkhe chwng tai kisa tongkha, Agori o sogwinai, hwnkhe chwng je chubachu manma bagwi chwng chini bubagrano bo hambai ma rio, tei je Nagaland government chwngno kwbangma process rogo bo chubakha, hwnkhe chwng tini 21, hwnkhe chwng tini 21 o je Nagaland student joto tongnai sok pai baikha. Hambai bubagra.